Згъӕры хца баивтой гӕххӕттӕй купюрӕтӕй. 249 азы размӕ ацы бон Уӕрӕсейы фӕзындысты фыццаг гӕххӕттын ӕхцатӕ. Уыдысты дыууын фондз, фӕндзай ӕмӕ ӕвдай сомтӕ, фӕлӕ сын ӕхцайы аргъ нӕма уыди. Гӕххӕттытӕй ивтой ӕрхуы ӕмӕ иннӕ згъӕры хцатӕ. Ног ассигнациты фӕрцы Екатеринӕ дыккӕгӕм хъавыди ӕхцайы зилдух фӕхуыздӕр кӕнын. Уыимӕ згъӕры хцатӕ уӕззау уыдысты. Дзырдӕн зӕгъӕм, 1000 сомы ӕрхуы ӕхцайӕ ластой дыууӕ тоннӕйӕ фылдӕр. Гӕххӕттын ӕхца та уӕз нӕ кодта. Фыццаг ассигнацитӕ скодтой паддзахы хӕдзары цы стъолы ӕмбӕрзӕнтӕ ӕмӕ къухсӕрфӕнтӕ уыди, уыдонӕй. Се ддаг бакаст уыди иухуызон, хицӕн кодтой ӕрмӕстдӕр цы нымӕцон сыл мыхуыр кодтой, уымӕй. Фӕстӕдӕр сӕ баивтой кредитон билеттӕй. Уӕрӕсейы ныртӕккӕ гӕххӕттын ӕхцатӕ ис фондз, дыууӕ ӕмӕ иу мин сомы, стӕй ма 500, 200, 150 сомы ӕмӕ туман. 2000 сомы ӕмӕ 200 сомы рауагътой хӕрзрӕджы.